Yes, it's now live on YouTube. Ia, faatalofa atu. Malo le soifua. Sorry, ese lava ka foliga i luga o le YouTube. Wow. Ia, e pau lava, leaga e Nei iloa po o fea lea o le a ou tilotilo ai, pe o le a ou tilotilo i luga pe o le a ou tilotilo. Faatalofa atu, malo le mafuta mai Muaelu. Muelu, soifua manuia. E8, soifua manuia, faatalofa atu, malo le mafuta mai, o lea e tau sekiseki atu mea. Leaga faatoa, faatoa ou on lea i luga o le YouTube, ia, now I can see two people watching, now watching le, se faataitai se o le mea a le oo i ai e tatou te le iloa le, Frank ma, ma Alo, malo, soifua manuia, se liuliu, malo Tiaso, faatalofa atu. Ia, fai mikimiki ane lau kofe. Ua sesega ai le moli. Luga lalo. Yeah, okay. Now I can see lea ua 17 i latou o lea e maimoa mai i le YouTube. Amelia Faamoana, ia lea na sau lau request analeila. Ia lea ua alu atu. Malo lava le soifua manuia, faatalofa atu, malo le lagi mama. Salu soifua manuia, o le a tatou savalivali. Faatalofa atu i le paia maualuga o si o tatou atunuu i lenei afiafi. Ia, le lava loa o Samoa, ia aua e pei o le tatou aiga, alu loa i le point e lelei na e faigofie ai na, e faigofie ona foi lele aua le tele le gasu, lava loa si o tatou atunuu i tafa e fia o lenei kelope, ia paia sausaugata o Samoa i so o se vaega. Soifua manuia Manuo, Luteru Vili, soifua manuia ia Oleusa, faatalofa atu. Ia o Falalega ee, o Paepaesa o Tialologo, o Malae o le Vavau. Ia o tulaga na o paia o le atunuu e le e ao le po, e le mafai e se upu ma se tala ona faamatala paia o si o tatou atunuu. Ia malo le soifua manuia, paia i le aufaigaluega totofi a le Atua, malo le folau, malo le fai tatalo. Tama ma tina matutua, faatalofa atu i lenei itula o le afiafi, malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, o lea ka tau siaki atu luga i i, o lea ou te vaai atu, e pei e ese lava ona o le laptop, o le o le computer. E faataitai, se o le mea a le oo i ai e le, a, le, a le faataitai e le, a i latou le faatalofa mai luga o le YouTube, ia malo le soifua manuia. O Lupe Afoa, faatalofa atu, Oscar Mulitalo, malo, Fiona Lama, Elena Ram, soifua manuia. Le a tatou alu, ia o lenei aso, ke iloa, ke masalo, ia sa sologa lelei ia tulaga foi fuafuaga i tiute ma faiva sa feagai ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia i lea aso, a, ia aua o le tofiga lava lea ana faapea o lea tatou te nonofo i o i Etena, ia ailoga tatou toe o tatou faigaluega na o lou ala mai lava. Alo Kalameli Alipia, soifua manuia. Ena, malo. Pule Esea, faatalofa. Sina Tafua, malo. Ia, o lenei aso, matagofie mea uma, a, sologa lelei mea uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le mea la lea e tupu, tusa o lea foi, se i tatou amata atu i se, e i ai le tamai mataupu lea na tupu anapo ia au, se i tatou, e i ai se tama, e i ai se tama matuai matua, sa ia laulauvavale tulou lava, ia o nei mataupu e le tatau ona avatua i luga, a, laulauvavale mai le tama lea ia te au, ona o le tulaga i le, fai mai lana tala, tusa e uma le tatou live anapo ae meli mai si toeaina, a. Na uma ona meli mai, vili mai, faatolu lava na vili mai si toeaina, e matua. O le tagata la ou te le masani ai, ae ua ou matauina le amio a si toeaina lea, e oga loa, vili mai loa, a, tusa la o le mea malie, faatolu lava na vili mai le toeaina, o la ou te alu i luga o le YouTube o la e tautali atu fesili a nai isi tagata, a o la foi e tautali atu, a, tulaga faapena. O le mea la ua tupu, na uma faatolu na vili mai le tagata ou te le talia atua, laulauvavale mai loa le tamaloa. Laulauvavale mai loa ma le tagata ia au, a. O le mea e fai lau tala, se i tatou o muamua i le mataupu lea, a, e lelei lava le faamanino o le mata o le vai. Ona ua ou matauina, o le toatele, pei lava ona ou fai atu i le tele o taimi, o le tatou, o tatou lea ua 22,000 tatou followers ia e i ai, a. O le mea la e tupu, ou te ala ifo i taeao uma, ola le mea o le a foi. E tele mo mea o meli, o isi e send mai le good morning, o isi, a, o le, o isi aso ou te ala ifo pe lata i le 300, ova ma le 200. tagata e meli mai, ia mea foi lea tago send mai le good morning, have a good day. A lea na ou faamanino lelei, ou te masalo, e ala ona tupu mea faapea, leaga ua le, o lea ua lua i i tagata, ua ou polokaga. O tagata ia e lua, o ni tama e matutua. A, tusa sa fai le tala, na fai atu le tala, a vili mai e le tali atu pe te meli mai, ia e onosai. O au ou te faigaluega, a ou sau i le fale, e i ai le taimi a, ua ou faamatala faafia lenei mea, ae o lo o tupu pea. Fai mai le meli a le tagata lea, fai mai o au ou te faailoga tagata, fai mai, mai koe vaai atu ia oe uso e te faailoga tagata, a. A o le vaai le toeaina lea, o aso uma, tusa e oga loa le tagata ae matua, e nofo i Amerika, e toalua e nofo i Amerika. E oga loa le tagata, ia te i lava, faatalofa atu ia outou lea e maimoa mai i luga o le tatou YouTube, faafetai lava le mafuta mai. A Fuatino Iosefa, malo, sole talofa e nai tuafafine lava ia lea e tele na, a, faatoa ou vaai atu i polokalame a mau, ae o le a tatou savalivali, malo le soifua manuia, faatalofa atu. O le mea la ua tupu, tusa na vili mai le tagata ia te au, ou tali ai i le isi po ou fai atu ai, malo le soifua tama, e i ai se mea e te manao ai? Ae vili mai le tagata, tau le ua, a. Lea la na toe vili mai anapo, na ou le talia loa, ae alu le tamaloa i luga o le tatou live, ou te masalo e i ai nisi o outou na maimoa ai. Lako le tamaloa, ola se upu, logo le faafofoga. Ia, o se fautuaga mo outou ia tou te meli mai, ou te le tali atu i se taimi vave. A, e lelei le faamanino, a ou le tali atu, o lona uiga, e le mafai ona ou ala ifo o ou saofai i e tali uma atu lava meli, ae tuu au tiute ma mea masani, a, tulaga masani e tatau ona fai. Mea na ou te faamalulu ai, e leai se agaga ia te au faapea ou te faailoga tagata, aua o le tala na fai mai faailoga tagata. Ia o le a mea la ka faailoga tagata ai? A e silasila nei lea ou te fai atu, a ou tago nei e tali uma meli ia e 200 pe 300 ia e malama mai le taeao o tali atu. Lona uiga e uma ifo ona tali ua ou tuai i lau galuega. A ou alu foi la ou faigaluega, e le mafai, tusa o le ala ona ou faamalamalama atu, leaga lua lua i i tagata, ua meli mai te au fai mai o au ou te faailoga tagata. Ou te le o malamalama, ai o le tulaga manatua, e uma loa le tatou live, ia leaga lea la ua live, ia ua live i luga o le YouTube. Na uma loa la ia ave, ave le tatou live i luga o le YouTube po o tago, o i latou uma la e komeni, e ou te alu ou like ai ma love, a, e faailoa atu ai le talia o le tou maimoa mai. A faapea la e uma le live e 1000 tagata la i ai, ou te taumafai e love, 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 a. E leaga ai mea alii, so se tau toa, aemaise lava mea o toeaiina. O le fautuaga la ia oe pe a faapea e i ai se taimi foi lele faapea e te ona, e te ona loa e vili mai tau faaeva mai lau ona ia au. Ia, ou te faamalulu atu, e sili le vaai se falekalapu e te alu e faatafao ai lau ona. A, alu lelei vaai se falekalapu e te eva ai ma faatafao ai lau ona, e le o au se tagata faaeva mai ai lau ona. Ia lea la ua e laulauvavale mai nei, o tagolopoloka oe, a o oe o se tama matua. O se tama le e matua, o matuai matua e mafai ona ou taua foi o soo tama. A, ia e lelei le vaai, o le mea lea e tulei atu i le taimi nei, o tatou YouTube, o lea ou te taumafai e tali uma atu lava outou na e meli mai tua, o lau fautuaga, ave i luga, a, i luga o le Facebook, faaaoga ai ia vave ona tele ia le tatou afoi. Tele le tatou, ia o le mea lea o lou O le mea lea o le le talia atu loa o lau a. Ia I know o lea ou te, leaga o lea ou te tilotilo i le telefoni, o outou lea i luga o le YouTube. Leaga a ou tilotilo i luga, leaga o lea e lua devices ou te faaaoga. Vaai, o tatou mea o mea faataitai. Malilie outou lea maimoa mai luga o le YouTube. Tusa o le telefoni ma le ma le computer. A, tusa la au tilotilo atu i luga i le computer, ia tusa la ua tilotilo mai. Se faapea le faiga o le mea. O tatou, ia logoina le mea lea o le a fai, o le a alu i luga uma alu i lalo, tatou, tatou faataitai. Pei lava ona ou fai atu, se o nei mea e le i aoga ai se isi. E leai ma se isi o tatou na aoga. Tatou o e faataitai, ia lea la o le a alu i luga i le vaega ia mai. O lea la fai le misaaga le au, o le au Facebook ma le au YouTube. A pugou atu i i, ia ua le fiafia mai, ia logoina lea la. Vai, aua tou te feita. Le la tatou tagofi e sue mo a, manatua e leai ni producer, e leai ni, e leai ni cameras ma, e ua tou vaai mai, ia la ua tuu le laulau ai, a o lea ua sii mai i polokiko. E faigata le tau suega o seleni i luga o le tatou YouTube a. Mea na ou faamalie atu ai. Ia, e le iloa e au po o pela alu le maka e tasi. o lea ou te, e pei lava e tatau, e tatau foi ona ou toe vilia mau e faataitai mai le faiga o le mea. A, manatua la o leitio foi e, e mafai ona link le YouTube, e tasi lava la le camera la e te faasaga ai. O si a tatou amio lea e fai atu i le afiafi, o le telefoni, o lea e faatu i luma o le laptop, o le, o le computer lea lea e te faasaga ai, a o lea e tuu i luma ma le telefoni. O lea la ou te live atu i Facebook i luga o le telefoni, a, a o luga i i, o lea ou te live ai i luga o le YouTube, malilie mai ai, ia ou pugou i lalo. O lea la a alu faapea mea faataitai. E leai lava se mea e le, a, so o se mea e muamua, matua mea e fou. O lea foi faatoa faataitai faapea ona ta alu o ta aoga ai. Ma aua tou te toe, aua tou te faamaitaita ma tou feita mai ia au, i lou le tali atu. Na e tou te vaai mai, e fai foi o lou alofa atu e tau fai tulei tatou YouTube. Ia a o lea foi e taumafai au ia ou faataitai nei mea ou te O lea ou te tau faataitai atu i nei mea aua e le i faapea na aoga ai se isi, ia, ae onosai mai, malilie e e ofo foi lava po o le a le mea o le a tou amanaia mai foi le mea ou te tilotilo. Lea la oo le mea ou te tilotilo ai ua tou, sorry, pe ua tau, pe ua tau vave alii lau inu kofe sole. Ia o mea e fai lalo nei. E vaai, ia, o lea e manaia le numera, 100+ i latou o lea e maimoa mai luga o le tatou YouTube, faafetai lava. Ia e vaai la i ituaiga mea ia, o komeni. A leai la se producer, e sau lava la le tagata tulou lava, e sau laulau vavale mai, ia e le mafai ona tago atu e siaki komeni ma siaki outou ia maimoa mai. Ma e vaai la i le aoga mo le faapea le au vaega ia na, le gaoga i mea ia tatou te le iloa fai. Ia ua alu alu lava, le ua alu alu lava, nice. Aua te, aua tou te popole. E i ai lava le aso tou te vaai mai loa, ua ou tago loa toe seki na e alu i luga le isi maka. Mea na ou fai atu ai, seiloga ua lelei tatou masini, faatoa fai loa se tatou, se tatou camera ma se tatou producer a, sele lelei mai loa ma lou fusiua. Aua e leaga le fai o nei mea o fusiua ma mea ia, ma aumai mea o mea o mea kukaliga foi lele. Ia ae leai nisi e makamaka ai, e pei e manaia le tatou alu lava faasupasupa. Ia ae malo le mafuta mai sa o lenei vaiaso. Ia ou te masalo o lea tou te maimoa mai e e le i lagona lava se leo ia po o se malelega foi mai le Ao Mamalu o si o tatou Malo. Ia, sole e le fomua lau talanoa. E matuai le fomua lau talanoa leaga o lea ou te tilotilo i le telefoni vaai atu lea e pei e, ia malilie ia, o lea la ou tilotilo i lalo ma ou tilotilo atu i luga, malilie tatou alu faapea. E le i lagona se, se, se malelega foi mai le ao o si o tatou Malo, ia po o le a le tulaga ua i ai, ia manatua foi o la e i ai le fono, o la e i ai le latou, le fono lea a Sui Tofia, aua o lea e tau o le fono a Sui Tofia. Ia o lea e toalia le gasegase a Malo a si o tatou atunuu, ia a o lea tatou te le o faalogo atu po o i ai se mea o, i ai se mea ua tupu, po o i ai se mea o tau, ia, ae le i faapea ua tatou faalogo atu ua, po o ua manatua, ia o tulaga nei maualuluga o le atunuu, ia e tatau ia latou ona, ua tatau ona tulai mai e fai sina faamatalaga po o sina saunoaga po o sina malelega, ia, aua o lea e fia faalogo atu le atunuu, aua o latou e faatumutumuga nei. Ia o lea lava e pisa atu lalo, ia ua faaletonu le tatou Kapeneta, ia ae le o mafai ona foi lele tulaga e aumai sina leo foi lele aua le tapuaiga a le atunuu. Ia, e laiti nai mea ia o e manino le saunoaga a le Afioga, e mafai ona ou faapea atu, ua pelogia pe ua olegia e le Afioga i le Tamaitai Palemia le faafofoga a le atunuu. Manatua foi, ia o lea ua, o lea sa saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, le upu lava lea na ou fai atu i le vaiaso lenei, fai mai ua alu lava ia, e ave ai ia Mulipola Anarosa, ua alu lava ia. Lea na ou fai atu ai, alu lava ia, o le a le mea lea e soo? E le i taua mai e le Tamaitai Palemia po o le a le mea lea na alu e fai. A lea na pei na tau agiga mai, ia, lea ua faamanino. E foliga mai, ua le iloga, ua, e, ua, o faamatalaga nei e aumai i luga, ua na o ni upu lava e olegia ai le faafofoga a le atunuu. Ua leai se moi, leai se moi, leai se, se faamaoni o upu nei latou te faaaogaina mai. Lea la ua saunoa le Afioga ia Mulipola Anarosa, a, matuai manino lava, sa i ai le approval a le government, ia po o le, oi le Kapeneta, e malaga i le fono lea na auai ai, na te le i sainia se mea, leai ma se mea na sainia, a. O le mea la lea ou fai atu ai mo mea o stock exchange ia e popole ai, fai mai e le mafai e Samoa ona manage. A lea na tatou talanoa mai foi i lenei vaiaso, e oo ai lava ita ta te le i alu i se Palemene, e ta te le i alu i ni ofisa foi ia. O lea tatou te silafia uma, o le suiga lea o le lalolagi lea ua tatou i ai. Tusa o le tulaga foi lenei i le mea o le faiga o fefaatauaiga a le lalolagi. Pe a lea na ou fai atu, la e nofo le tagata i Samoa e mafai ona oka mai ana oloa i le Alibaba. E i ai le kamupani o la e own e Amerika a la e sau uma latou oloa mai fea foi, Filipino, o o i Initia. O suiga ia o ituaiga a le auala lea ua oo i ai le lalolagi i le taimi nei. Ia o si ona lave, e fefe ia leaga foi o le old school lea e i ai Stui ma le loomatua, e le fiafia latou i le tulaga lea o le o suiga fou, lea e pese lava le laau i le Malietoa ma le FAST. New money, new idea, new people, e le masani ai la, e le fiafia ai le loomatua i tulaga ia. Ia, ia na, o le tele ia la o vaega ia e tupu nei, lea ua tatou iloa ai, e leai o le old school lea, e le o toe aoga mo le tatou Palemene i le taimi lenei. Manaomia e tatou ituaiga idea ia e faaaoga e Laauli Malietoa, lea e o atu ai Alevena ma tama foi e te nofo i Samoa ae oka atu, ua sui le faiga o le lalolagi lea ua tatou i ai, ua ese ituaiga idea o lo o faaaoga e atunuu o le lalolagi e fai ai a latou fefaatauaiga. Ia lea tatou te vaai atu e pei e foliga mai e fefefe foi lele, ia ona e le i oo i ai le latou, pe moni lava e 40 tausaga na i ai le Palemene, na amata mai lava latou i le mea foi lele o le sau o le vaa, 2 vaiaso o sau le container talo, pe 4 vaiaso o sau le vaa, ia ae sau ma mea o tanu talo. Ae a le taimi nei, la ua aumai le vaalele, sau le frozen talo, o suiga uma nei o mea, ae le mafai ona talia e latou, ona e leai ni latou idea masani foi ia, pei o idea fou. Lea la ou te fai atu o le mea lea na saunoa ai Laauli Malietoa analeila, o le direct flight ia na o atu mai Saina, lea na o atu i Saina. Vaai le agaga na taofi, o le loto leaga ia toe loto vale o nei mea. Fai mai le aga, vaai la le manino o le faamatalaga e Laauli Malietoa. Ona o le tulaga foi lenei, e avatu le ofisa lea le Minisita o le i ai Cedric, e le mafai ona organize e latou faletalimalo ma tulaga faapea e avatu ai malo nei. O le a le mea na tupu? Aua o le upu lea na o le aualii e fai, fai mai ua manuia ai, fai mai ua o le pisinisi a fanau a Laauli. Ia a pisinisi foi na avatu ia outou tou te o e fai, fai mai e le i ready ni faletalimalo le ia. Organize loa e le fanau a Laauli, you know, le pisinisi, tusa o le pisinisi, ma nisi o le atunuu, o ai na manuia ai? Faletalimalo. E oo lava i le au faatau niu i luma o le auala, sa manuia ai le mamalu o le atunuu. So o se ituaiga vaega manuia ai le atunuu i faletalimalo, o le aufaifaatoaga. E le i manuia ai na o Laauli. O le a le mea Laauli na maua ai? E leai se mea Laauli na maua ai. Ae tusa o le idea, ituaiga idea la lea, lea la na taofi ai, taofi e Fiame. Taofi e Fiame, o le mea la na tupu, ia lea la ua avatu loa vaai na tuu atu mulimuli, avatu loa la i Fiti, vaai la i ai matuai manuia ai Fiti ma Lalotoga, e i ai foi vaa na aumai nei Ausetalia ma Niu Sila. A o le talaaga lea, o se taimi muamua lea faatoa o atu ai ni vaa faapea. Ia o la e o atu mo mea o visitor visa a. E sili atu na worse le mea lea ua fai e, lea ua saini e Fiame, o le visa lea, visa lea lea foi, free visa a. E sili atu na worse le mea lea e fai e Fiame le visa lea, nai lo o le vaega ia atu le mea lea. Ia o se faamalamalamaga, tusa masalo la ua manino le faafofoga a le atunuu. Ia se i tatou toe faamatala aua e i ai lava le taimi e come across ai i luga o le YouTube tilotilo faapea, tautala soo lea tamaitiiti, a, tautala soo lea tamaitiiti, o le a le mea e tautala ai? Leaga foi o lea ua malamalama Samoa. Ia se i vaai ia au e le o au o se o ita ia o le tagata lautele, a o lea ua matou malamalama lelei i le mea lea e tupu. A, lea ua manino lelei upu ia tou te pepese mai totonu o le Palemene, lea la ua iloa e le atunuu. Ua matou iloa lelei lava le le moni o upu ia tou te faia, ma upu a le matou te talitonu, le moni ma sao ma le tagata e alofa ia Samoa, ma le tagata la e manao e atinae Samoa. A outou silasila le itumalo a Laaulialemalietoa, tusa o le itumalo pito sili lea na manaia le develop ina a. Lea la e fai mai ai le matou tagata o le matou aiga i Lotofaga, 40 tausaga o i ai Fiame, leai ma se mea e tasi. Manatua foi lou fai atu leaga o au o le Lotofaga. O lou grandfather o le Lotofaga. Ioe, o lou grandfather e sau mai Lotofaga. Mea na ou fai atu o la e i ai ou aiga i o. 40 tausaga, leai ma se mea o aliali mai. A tou vaai la i mea ia e galue ai Laaulialemalietoa, e le gata o le atinaeina o le Malo o ana Matagaluega, ae faapena foi lona itumalo. A o si o matou itumalo lea e omai e talai mai le 40 tausaga, ia tilotilo i le 40 tausaga a lau toeaina o se tui. O a ni mea mataotia o tutupu mai totonu o Lepa, leai se mea. A tou silasila la oe i ai i le develop ina e le Laauli a le Malietoa o latou lisi la e fai, ia ua faafia ona tala tupe, a, faafia ona tala tupe a le afioaga o Sasina ma Fagaee, a. Ia, o la e manuia. O le mea, o toeaiina tagata ia, o lea tatou te mananao e ave i le Palemene e omai e atinae itumalo. A o le omai lea e talai mai le latou tai 40 tausaga, ma fai mai o latou ua leva, o a la ni tou mea o fai i totonu o le tou itumalo? Leai se mea. Na o Laauli lava le tagata, tulou lava isi sui usufono. Ia lea foi la ou te fai atu ai, ia lea foi na tatou faalogo atu o vevesi mai Olo ua fai le matou sui usufono. Fai mai, fuafua le talanoa na ea, ke fou mai le Palemene. Ia, e a la ua vaai atu le atunuu i lou fale na o le pe 2 point something ea miliona na e fai mai uta i fea foi. Fea foi le igoa o le mea na e fai lou fale na. Ae ua leva na i le Palemene, e te le i mafai ona faia ni na fale faapena. E te le i mafai ona e faia ni na fale. Ia a na faatoa na e sau loa i le FAST, lea ua e Minisita, lea la ua mafai ona fai se fale 2 point something miliona. Ae a fika i lou totogi na i ai, you can never afford se ituaiga tupe faapena i lou fale. E leai la sau feau, a o le leaga o matou, e iloa uma e oo lava i le faiga o lau taavale. A faatau lau taavale, manatua foi a faatau lau taavale e te alu atu e alu atu assess e le vaega lea lau earning, a faapea mai, ia leaga o la e totogi lau a, totogi lau a, totogi lau a, na pau le taavale e mafai ona e loan ina e 10,000. Na pau lena o le tupe e mafai ona e loan ina e fai lau taavale. Lea la ua fai atu, e iloa uma e Samoa totogi o Minisita na e i ai. O fea e sau ai lau tupe lea e fai lou fale, e leai sau feau. A o le fesili, a e alu faapea foi o se loan, e tatau ona e alu atu e manatua le au o au ia, o le matua fai loan lava. E te alu atu la i le fale loan fai mai, aumai lau peisilipi, tilotilo atu e fia le mea lea e alu i le masina, e fia au child support lea e i ai, you know, everything, e fia au mea ia lea e malamalama ai le atunuu. Na fai mai loa laia, na pau lava le tupe e mafai ona loan atu ia oe, na o le fia. A o le tupe lea ua fai ai lou maota talu mai la lea la e te pese mai, e se matua leva alii i le Palemene alii a lea faatoa fai lou maota. Ia, o le atunuu, fai atu foi, o le atunuu e maitau mea. O lea matou te tilotilo, o lea matou te tilotilo atu, ia na o le folafolaga la o le tou leva, o le a se mea lelei a le matou itumalo o Lotofaga talu ona tulai mai Fiame, leai se mea, e leai se mea. A ou tautala leaga o au o au o le Lotofaga. Ioe, ne i te i ua faapea se isi faapea ou te pepelo, o au o le Lotofaga. A ou taua atua, te i o le tama lea o Sumeo lea ua maliu. Ia o le kei o lou tama. E o lou grandfather e sau mai Lotofaga. Lea ou fai atu e i ai ou aiga la i o. Ia, 40 tausaga leai se mea. O pau lava lea o le mea lea e folafola na o le omai e talai mai o latou ua leva. Pei e foliga mai o latou a o se upu i galuega e fai i itumalo, leai se mea. Leai ma se mea. Lea la e ala ai ona feita lava i le Laauli a le Malietoa. Ua i ai foi tagata ua fai mai o au ou te, e ala ona outou feita i le Laauli a le Malietoa. Leaga foi pau lava lea o le tagata mai le tou paeaiga, e ese le galue i i, ae galue i lona itumalo. E matuai aliali mai galuega a le Laauli a le Malietoa, vaai le vai o Sasiga. O lea ua 60 ma ona tupu tausaga, e le i inu lea itumalo i se a? Se paipa. Inu le vai magalo, o le a le mea ua fai e Laauli? Tanu uma tai fai ai le fale o le itumalo, fai ma le vai, lea faatoa inu. Mea lea e tau o le faipule, lea foi la ua nofo avatu mea o vaalele ia na avatu, ave e faasafua. Na manuia ai Laauli? Leai, na manuia ai Samoa. Fia hotels na manuia ai o le aufaifaatoaga, na faatau le niu, faatau le kapisi, aua o kapisi ia, o la na avatu fai ai mea o dinners ma mea o breakfast foi ia i totonu o hotels, avatu ai ma niu. Ia na, alu ai ma mea taulima, o tanoa, o nofoa, o ula, lea na faatau. A o ai lea na taofia? Taofi e Fiame. Aisea? Leaga foi fai mai e leai le affiliation. Ae le o Laauli na faia. E fai le pisinisi a le fanau, le fanau a Laauli, pei foi o le paeaiga talu ai. E fai le pisinisi sua ua pako ai a Peseta Vaifou. O Peseta Vaifou, e i ai lana pisinisi lea na fai ai le malae vaalele i tua i Tiavea. Vaai i le manino. O le pisinisi la lana fanau. O lea e malamalama uma Samoa, e te minisita loa, e le mafai ona toe alu se pisinisi i lalo o lou igoa. Leaga foi la, e le vaoia ai le tagata o Laauli, e mulimuli nei lava latou i le Palemene na fai pisinisi mai lava i ona tuaa i aso lava la pe laitiiti. O lou fefe ia Laauli i aso la o latou maketi i le tai i le maketi o ia. A foi la e laulau lava le tino o Laauli i aso, a atu la le sipi, ai le sipi na fanau o le vaega ia. O lou fefe ia Laauli i taimi na aua foi e tino maualuga le tagata. A lea ua ta matua ifo ta masani, E, o le tagata e le faapela, e ese lava uiga a. Lea la na o atu le au tusitala, e tou te fiu e tou te feita i le Laauli a le Malietoa, lea ua earn e Samoa, lea ua iloa e Samoa, pau lava le tagata le e aliali mai alofa le atunuu, na o Laauli lava. E iloa i ana mea e fai, e iloa i ana saunoaga, e le alo ana upu e fai, e iloa i ana galuega. Vaai i le toe tuleiga maiga o le tatou tatou faatoaga a. Tasi le paeaiga, tasi lea Minisita ua matuai iloga le tulai mai i tulaga o galuega a lana Matagaluega. Ua leai se, o le mea la ua i ai, ua tele foi le oso la ua i ai. O le tele lava o aiga la ua i ai, ia ua avatu oso ua toe faatau. A la ua avatu tuulima atu lava e Laauli a le Malietoa. Manatua foi, sa fai le mea lea o le talo mua. Ia vaai nei mea lea faatoa tatou malamalama a. A fai le talo mua i aso la sa fai i Apia. O le mea la na tupu, e alu uma le 10,000 ma ona tupu afe lea, e alu uma i i faatauga mo mea o faleie. Ia alu le tagata ia e leai se maumaga alu faatau mai mo mea o ufi ma talo, ona aumai lea tauva i i. E manuia ai lava na o latou la e latou te malamalama. Lea la ua tulai mai le FAST mai Laauli, leai. O le a ave, ave le 10,000 na, ave ma le itumalo. A. Se veli so ia. O le vaivai le mea lea e fai lou tilotilo i luga ou tilotilo i lalo, ia tou malilie ia, malilie ia po o fea o le a alu i ai lau tilotilo a. Ae ou te alofa uma ia outou. Ia, o le tulaga lena e alofa atu ai. Le eseese, e tou te fiu e fai mai tou upu, e le mafai e se isi ona toe sufi le tofa a le atunuu. A, e le mafai e se isi ona sufi le tofa a le atunuu, ona o le ua malamalama Samoa, ua matuai malamalama Samoa. A fai se palota taeao, ou te tau atu lava, ia, o Laauli, e tatou te le faia la faapea, vaai i le saunoaga a Mulipola Anarosa Agalelei, manaia o le press conference a, saunoa, ke iloa oe, ese foi o Anarosa, a Mulipola, le afioga foi i le sui usufono. Tusa o le mea lea i Anarosa, she's getting more and more mature i le polokiki. Tusa o so se taimi e saunoa ai le afioga ia Anarosa, you know, ou te faafetai i le Atua, o lea i totonu o le tatou aiga FAST se tina, ke vaai e talanoa e to'a, e to'a, e lelei le faatofalaiga, ke vaai koe e lava le tofa, e lelei le tofa. A o le faiga o ana upu, o le saunoa mai e mamalu, e malamalama, e ulugofie i faafofoga a le atunuu, ia ona saunoaga. Ia tu atu loa la le tatou toeaina o Ale, tu atu ia Leokalaki, o Toelupe, o Masinalupe, ia oo foi la ia Tenina ia Fuiono. O lea ua tatou vaai atu loa, o lea ua shine mai ia tatou ia tatou vaega lea, e leai alii e matua lava le tofa, a. Tusa ua prepare e le Atua. Ia tatou sauni ia po o le a le mea o le a oo i ai le tatou, a o lea ou te talitonu ua matuai ese lava le tofa mai le Atua, ese le tofa lea e o talai fai mai ua leva le Palemene. Ae la tatou te iloa i Fono, o le tusasae, tulou lava le upu e toe ia te au ma le faafofoga a le atunuu, o le tusasae ifo lava o lea tiga na leai se mea a anoa e tua i luga, ae tua i luga. A tou vaai nei, oo foi la i si tatou tiakono toeaina lea o Seuamuli, ke iloa le, ke iloa lau toeaina, o lo o fia faalogologo ia ae saunoa Seuamuli i totonu o le Maota, mamalu. Ke vaai, e oo foi la i, pe a tago le toeaina e fai se tatalo, e manaia i lata faalogo a. So e i ai mea alofa ia i totonu. Lea la matuai manino lava le mata o le vai, lea ua fai mai Ana Rosa, le afioga ia Molioo, a Mulipola, a, fai mai, alu e aumai, fai lau tusitala. Vaavaai, e i ai fesili e le i faia e le au tusitala. Ia malo foi a le au tusitala, le au tusitala ua au e le o se tusitala e le o au se media. Ou te faamalo atu ia outou i le tou galuega. Ou te ofo pe afai e le i kiliki i le tou faafofoga analeila, le saunoaga a le Afioga ia Laaulialemalietoa ma Alevena, so o se ituaiga fesili, you know what? E i ai fesili e le i faia e le vaega lea. Na ou manao se i ou faalogo fesili se isi i le tusi lea ua maua ai le kopi a Le Ao o le Malo, lea ua maua ai le kopi a le Fofoga Fetalai, lea ua maua ai le kopi a le a? Loia Sili, o lea ua maua ai le kopi a ai? A Fiame, lea ua ave ai le kopi a le Tamaitai Palemia. Ona ou fia faalogo, la ua ave le kopi a le Minisita o Leoleo, la ua ave le kopi a le Komesina o Leoleo. Ua ou fia faalogo fesili se komesina, se isi. Ia, ona ne i te i ua salavale fesili, o le a se, ua outou maua se kopi o le tusi lea agiga, e ui lava o le tusi, e le i oo i le faamasinoga. O fesili na e taumafai, e oo foi i le mea lea na uma ae fai mai Alevena, sa i ai le fesili na fai, ua matuai open lava. O lou faafetai ia, e leai lava se pati pito sili ona ava i le au tusitala, pei o le pati lea a tatou. Leaga e a? E amata mai lava i le taitai, E amata mai lava le Laau lea i le Malietoa e faaaloalo. Vaavaai, a o atu e faafeiloai outou, afifio mai, matala mai aau. O le mea lena e tau o le amanaia o outou, le mamalu o le au tusitala. E lelei le tou galuega, fai lelei, ia aua o le tou tautua foi lena mo Samoa. Ae ia, o lea ua ave foi le kopi a le FBI. A o fesili na e tatau ona fesili ai. A fai foi la se isi pe foi atu ma lana fia mea, fesili ai. Ia o le a le fesili ai o la ua agiga i luga o le ea, ua fesili nei, lau Afioga i le Tamaitai Palemia, o lea ua matou maua i luga o le ea i nisi o TV faasalalau ma, e le o au, ae manatua lea e i ai TV, o lea ua maua e i ai le tusi lea ua taua ai lou suafa. O le a sau faamatalaga, o le a sou finagalo o fea o taatia ai aua o lea ua i ai lau kopi. Se o mea o fesili na e alu sao lava. Ia ae na ona fai atu, e le faapea o faatauagavale i la outou galuega, malo foi le tautua ia outou le au tusitala. E le faigofie la outou galuega. Ia na tou te vaai i le faaaloalogia o outou e Laaulialemalietoa ma le FAST, le taitai a le FAST. Te vaai atu o atu e afifio atu, leaga o vaai, o na e maua ai tou tupe. O outou na e tou te o atu ma tou live e le gata o le tautua i le atunuu, a o tou live na e fai, o na e maua ai tou tupe i luga o le YouTube. Na e te vaai ai tai fia afe, na la e tou te o atu e le gata le tou auaunaga. Pei foi o lau mea lea e fai, e le o au se tusitala, a lea e fai, lea ua matou faaaoga ai. Leaga o matou la e ese, e le o matou se au tusitala. A tou o atu la e fai le tou galuega, na e aumai le avanoa e le gata e tou te momolia mai tala i le atunuu, a na e maua ai ma tou tupe. Leaga o tou live na e fai na e tuu i luga o le YouTube, o na e maua ai tou tupe. E tatau la na fai fesili foi lele, e anoa a o le faaaloalo ia Laaulialemalietoa ma le matou, ma le matou pati ma le matou vaega, ia na e tou te vaai i ai. Na e tou te silasila i ai, e le mafai e valaaulia faaaloalo atu outou e tou te afifio atu ma tala atu aau i le tulaga aloaia. Ae faamalo le tautua ia outou, faamalo le tautua atunuu e ala foi i la outou galuega. Sorry, fai mai ifo lau tofi. Ia, o le mikamikaga lea ia te ita ia. Ou te faafetai i le Atua o se tamalii. Ou te fiafia la i, ou te fiafia Alevena. I latou uma le 20 lea, se ta te fiu e tau faamatala ai, ta te le tago e faaviivii ne i te i ua, ne i te i foi ua tatou faoa le viiga o le Atua. Ae ese lata vaai i le tulai mai, pei ua tapue, ua tapue e le Atua ia le tofa ma le faautaga i le toa 20 lea. Ia o la e faatoatoa. O lea la na agiga mai manatua ua leva ona ou loiga le mea lea. Ua leva ona ou loiga le mea lea, e le i tagata le aiga FAST, e faauluulu. Na ou loiga le mea lea, na toe manao Tuala, Tuala Tevaga, Iosefu, na manao toe foi i le FAST. Lea ua saunoa manino lava le Laaulialemalietoa analeila, o le tagata na e faagutugutu, tulou, tulou foi le mamalu o le itumalo, ia ma le susuga foi i le alii faipule, ia po o le afioga foi. Ua leva ona toe suesue se avanoa toe foi, na tuli loa, vaai mai mo le tagata, faagutugutu loa. O le uiga o lau tala, ua leva, ua nofo ma fai, lea na tatou faalogo atu analeila o saunoa mai le ia taua i luga o le tautai ae. Ae i ai tagata malie ia, e i ai tagata na meli mai o tagata o le FAST, tama la ia lea i totonu, lea i totonu o le organize ina mea. Meli mai Samoa fai mai, o tala ia, e le avatua i luga i i, ou te le taua foi le igoa o le tagata, a lea fai atu. Ua leva ona toe sue mai se avanoa Tuala e sau ai i totonu o le FAST. Ua leva, na tutuli loa. Vaai mai mo le tagata e le o alofa i le atunuu, o la e alofa i lona tofi. He's only there for le position la i ai. Tusa o le mea na i ai, alu tama, tusa na tuli loa i i, faatalitali loa, faatalitali loa Tuala. Po o le a le mea lea la o i ai, lea na sau fai lana tala, fai mai. E mafai ona toe sau ma le toaiva lea, tusa e ese lava le toaiva lea, ae mafai ona sau ma ia ma aumai, ae i ai le condition. E pei lava e fia taitai le toeaina. Se i vaai i ai. Lea tatou faalogo atu i le sau lea na sausau e le Fofoga Fetalai. E pei lava e le o se tagata na fai ni ana tala e toe fia foi mai le FAST. O a ituaiga tagata faapea, tulou le mamalu. Leaga a faapea e tatou te oo loa i mea nei o Samoa, e leai, aua ne i natia se upu, aua ne i natia lava se mea e tasi. Leaga o ufoa ia, e tatou te le teuteu lumafale ai, leaga o outou lea na totofi, o outou o lupe na faia mai le fuifui e le atunuu, e tou te o atu i o. Ia, o lea e avatu matou faamoemoega, ae a, gagae taalo. Pei e foliga mai e te le FAST lea i i, ae pei o na e te taumafai e puipui lou avanoa e te tulai ai, ia lea ua aliali mai luga. O oe le tagata E le moni. Vaai vaai e, na e tu mai ka lagi o Fiame, vaai atu le atunuu pe moi. A o behind the scene, e le o oe se tagata na e tulai mai. E ke alofa, ana e alofa i lou itumalo, e ke tu i le FAST. Po o le a lava lou Sui Palemia, e ke tu i le FAST. Ae leaga lea na e taumafai, e te tilotilo pe malosi le itu lea i Fiame pe malosi le itu lea i le FAST. O le a la le mea lea ua oo i le taimi nei? O lea lava e tatou te aiai tuava. A o le matau a le atunuu, tele o tagata o lou itumalo e meli mai ia te au. Ia le afioga o tautala ma le faaaloalo, e le faapea o le a tatano foi ae fai se tala. Ua le fiafia tagata. O le latou tala lea fai mai, o lona last time nei. Ia, o taeao la, o lea e fai ai le fono. A, a lea ua manino, le fai ai Samoa i le malie mo le polokiki. Lea na tatou tilotilo i ai, na ona tulai lava o Olo, fai mai, o le a faaseetuagalu le a, le Malo, o le a salumuli le Malo. Alu loa Olo ma ave lana vaega, ae nofo ae nofo ai lava Tuala mai ma Fiame. Leaga foi e le o iloa tonu e Tuala po o le mea e nofo ia Fiame pe o le mea e alu ia Olo. Leaga e le i, a, ae te iloa oe, ana fai sao lava, ia foi ko taeao la le iloa ai le tala. Ou te iloa la ua uma ona fai le faaiuga a le FAST, ia ae ou te iloa taeao fai le fono faale-tausaga. Ia lea la e amata i le 9 ia matou i Niu Sila, e eseese uma taimi o atunuu, ia ae o matou i Niu Sila lava ia e amata i le 9 i le taeao, e faaauau ai le matou resitala, leaga o le matou fono sa fai muamua, e le i mafai ona uma ona resitala. E le i ofi i totonu o le fale. Ua i tumu ai le kapaka, so na taumafai lava e organize foi lele. O lea la ou te tuu ai le avanoa taeao, ta le 9, e o atu foi la ua amata le tatou resitala, afa le 10, on le Zoom, 16. O lea na faamanino mai, 16 ia i Amerika, Samoa, Ausetalia, mai nei. Ia, o lou avanoa lea, fai ai sau fesili. Fai sau fesili taeao i le Zoom, ia pe te fesili ai foi i le toa-9, o taeao foi tatou te iloa ai. Aua e avatu o tatou lagona faapea, o le a se tou manatu i le toa-9 lea? O au ia ua leva ona fai lau faaiuga. Kukuli, kukuli, ua leai se aoga. E leai se aoga e tatou te toe, a, leaga lea ua, ia, o lea sa tatou aai faatasi, lea ua toe a? E pei o le upu a Iesu, o lea lava e tatou te mulumuluvae ma tatou ai faatasi, o ia lava lea o le a toe faalataina. Ua uma. O a nisi avanoa e toe tuu ai? E le toe i ai se mea aoga mo le tatou aiga toa-9 lea, ua uma. O le taimi nei, ia la ua o lava latou e tali le manuia. O e tali le manuia po o le a lava, e le o toe i ai se mea lelei a tatou e maua mai ai. Moving forward from here, o fea? Ia o lea tatou te faatalitali. Le fono lea i ai, po o fea o le a o atu i ai. Aua o lea na fai mai, o la o le a o e ave. Ia a o lea ua uma lenei vaiaso tatou te le o faalogo atu i le faamasinoga, ua sau se tala ua taatia se a, se sue po o le a. Lona uiga, ua na o ni tala foi ia e pei ni tala foi lele i le faafofoga a le atunuu. Ia ae e leai ni, leaga o la e malamalama lelei e fai faitoai lava nei mea, le Afioga i le Tamaitai Palemia. Tautala ma le faaaloalo foi, ia pei lava ona ou fai atu, aua ne i avea le ita ma mea tatou, ua leai se mea, ua le iloa po o fea e apo ai le saunoaga a le Afioga i le Tamaitai ia Ana Rosa. Na vili ai, afio mai lau Afioga, omai e soalaupule, vili i ai le Laau a le Malietoa, omai e soalaupule, se o mea faapea o aiga uma, po o a eseesega, omai e talanoa. E vili atu ae a, o lana press conference muamua le tausaga lenei, o le a lana tala e fai? Pe tuli lava au e le FAST, e mafai ona ou alu ia Tuilaepa, o la foi e i ai le numera. Ua tali ai le tala a Ana Rosa, a Mulipola, ua tali ai le faafitauli, it's getting worse now. Aisea? Sa fesili, a, o fea sa i ai le tofa, sa to manatunatu, sa e fesili, pe a mea lea ou fai atu ai, a mea na e le afio ai i le afioga ia Mosese, le atiaekepo. Ia fai fai i le toeaina, o ia Mosese, a, po o le taitai o le Ekalesia Katoliko, po o le taitai o le Ekalesia EFKS, po o le taitai o le Ekalesia Aso Fitu, po o le Worship Centre, afio i ai, fesili i ai pe a faapea ua ona le talitonuina ona uso a faipule. Fesili ai le tofa faapea, o le a se tou silasila? Ou te alofa i le atunuu. A faapea ou te faamavae, o le a ou faamavae leaga ou te alofa ia Samoa. Na tou tilotilo mai i le taimi lena i le mea lea e tupu i le taimi nei, ua matuai worse mataga. E le gata e mataga ai ia, a, ia okay auala, o le tatou fono taeao i le oats e uma faamanatu atu. E mama ai matou ia i fafo, mama ai ma Samoa lea i Amerika, ma, a, lea matou te mama. Ae pei e foliga mai, e le o mama. Ua fai atu lava le, ke iloa lau miki lea na ou fai atu ai, fai mai tagata e pele lau miki. I'm telling you, o lea lava e still ai tumau lou loto lea. E faamavae Fiame. E ui lava e eseese, e eseese o tatou lagona. Leaga e foi atu ga, ua iloa lelei e le mafai ona carry on le minority lea. E le mafai, o lou lava lea talitonuga. O lou lava lea talitonuga aua e tatou te le iloa. A faapea lava o le a le aluga i ai, Faataape loa le atunuu lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo. Avea ia lenei avanoa matou te faaaogaina ai le upega tafailagi. Matou te avatu ai ni o matou lagona ma le agaga e tumu i le faaaloalo. O matou o lau fanau, o matou nei o le fanau. A tatou talanoa, ia o outou. O lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia, ma le sa foi o le fono, a le fono a Sui Tofia. O matou lagona, ua manaomia se tou leo, ua matou manaomia le aumai o se tou faatofalaiga. O lea ua toalia le Palemene o Samoa, e le gata na o Samoa, a o le lalolagi. E i ai foi le, e i ai le, e i ai le mafuaaga na ala ai ona totofi outou e le Atua e tou te o atu i nofoa nei. E i ai le tou pati le au aua lea ua uma, ia e le o lagona e Samoa se leo. Ua tele le mea lea, o le gasegase lea e i ai le tatou atunuu, e matautia. O se taimi muamua foi lenei ua test ai le polokiki e Samoa, po o le mea ua mature Samoa, po o le mea we going back, ua matuai, leaga e le i tutupu nei mea mai le tele o tausaga. O le talosaga la lea, ia e tauala atu foi i le talatalanoaga atonu e maua ifo e se atalii po o se afafine, ia pe ua ala foi matamata. E le o le taimi ea nei, ua sili ai le faataape o le Palemene. A outou alolofa i le atunuu, o tofiga na, o tofiga na, na totofi ai ma tusi aao i ai le atunuu, o outou e faia faaiuga mo Samoa. A faapea ua le mafai e le Palemene, ua le mafai e le Palemia ma lana Kapeneta na fai se fofo mo Samoa, e le mafai ona tatou o ai lava faapea. Ia o le Ao Mamalu o le Malo le loia, ia ma o ia o le faatumutumuga o le atunuu. E i ai ou tiute faale-faavae aua le atunuu o Samoa. Ia o na ona faapea atu se tala e le aoaia e tautala ma le faaaloalo i lau Afioga le Tauaana, ia, po o oe foi o le Tama a Aiga. Ia, o fea a saga fai, o le toatele o Samoa le, ou te masalo le 99% o Samoa le mananao e faataape o e fai palota. Po o a lava nisi mea e toe fai atu i le taimi nei, o Tulafono, na o ni mea lava e fai e leai sona uiga. Ma le isi mea, o lea e alu ai tupe a le atunuu. Ua na o le o atu fono, e le i ai ni iuga o fono o atu, o la ua taumafai lava le minority lea e sue se mea e pipii ai, aua ua le tuvae. Ua fai le ama ua tu le fa le laufa le aigao, tu le ama le laufa le aigao. Ua tau apaapa, ua leai se mea e tu ai. Aisea? Ua leai se Tulafono e tu ai i totonu o le Palemene. O lea ua fai faasolitulafono le Palemene o Samoa. Iloa uma atu e le atunuu, a lea ua iloa uma e le atunuu, silasila tulou lava, fai mai ifo lau tofe aua o tatou talanoaga faaleaiga. Lea ua silasila atu le atunuu, lea ua fai lava, toso le pitolaau. O le agaga uma lea e fai e le vaega lea, o le taumafai lava ia mau aua ua leai se o fea, fea Tulafono na fai mai ai o Tulafono e limataitaiina ai si o tatou atunuu. Leaga ua o le tele lava o aso ou te fai atu ai, ua leai se Tulafono. Ua leai se Tulafono, ua taitai e Fiame ma lana toa 15 lea, le Malo o Samoa. E tatou te faataga. Ia a faapea la e tou te le tulai mai, at least o lea ua faaleo o matou lagona, matou te le taliaina. Over my dead body, ou te le taliaina. O au o se tagata Samoa na ou fanau i Samoa, o au o le citizen Samoa, ou te le taliaina. O le fai o le mea lea, o le aa lea i le tui, aa i le tui i le faavae, ia, na taavao ai outou tuaa ma nai o matou matua, lea na faatafea ai tuaa o le atunuu na faapuipui lea na aumai fafo. Ia, ma le toto masaa. Lea na fai ai le faavae ia saoloto le atunuu, ia lea ua o atu tagata nei fai mai ua leva na i le Palemene, taatia le faavae o Samoa, taatia Tulafono, ia lea ua fai lava, ua fai lava. Ua tuli lava le ai o le tagata ia, ua tuli lona manuia, ua tuli lona, ua manao e fai se mea foi lele ia faapea o au ua lauiloa, o au ua tele le a, o au ua a ma a ma a. Ae faafefea le tapuaiga a le atunuu? E le o se Maota Fono a se aiga, le mea lea e fai atu ai, e le o se Maota Fono a se aiga. E le i totofia outou e se aiga. Na totofi outou e le atunuu, tou te o atu aua se manuia o Samoa. Faafetai i le aiga FAST, faafetai i le aiga FAST i le taitai, o lea e maua le toa ma faatoto e le Atua. Ia na o se matou talosaga, ua ta le iloa po o le a le mea a fai. Mai lava i le 4 vaiaso talu ai e oo mai i le taimi lenei, o lea lava e aliali mai e i ai mea e le o, e i ai mea ia nana, e i ai mea ia nana, lea ua molia le mamalu o le atunuu. Le ua tele mea ua le sao, ua matuai malepe lava, ma malepe ua magugu le toa. Fai o le molia o le mamalu, ua toatele tagata e molia le faamasinoga. Ua i ai ma liu e le o tali mai le Matagaluega a Leoleo, vaai lea na saunoa mai Ana Rosa analeila. Ma e afai ia fono a le Palemene, a le Kapeneta, a fai atu ia le Kapeneta, fai le tusi mo mea o aisa, avatu i o le Palemene, fono la ia le Kapeneta, not the Palemene, but le Kapeneta, manatua e ese lava le Kapeneta ia pe afai latou fono. E avatu ai le concern a le vaega lea, ae le popole i ai, fai atu le aisa ua tau atu mea, e le popole i ai. E oo i maliu ma mea ia, e le o popole i ai. Lea e oo mai i le taimi lenei, e matua le popole lava i ai. E pei e foliga mai e i ai se mea lea, a lea ua faaletonu le Palemene, tele le maliu i Samoa e le iloa po o le a le mafuaaga. Tele tamaiti le iloloa, tele le aisa i Samoa, ua tele le mea lea e faaletonu. A, tele nai vaega ia e faaletonu. O le ala lena o le tagitagi atu o le pumate i le mamalu o le atunuu ma le matou faatauvaa, i le Ao Mamalu o le Malo ma le Fono a Sui Tofia. O fea o i ai le tofa? O outou o tama o le atunuu. Lea sa saili le vao, saili le tai se tofa. A, sa fesili pe tulima pe tutula. Ia o le a le mea lea ua i ai? Ua tafea. Ua tafea ua le iloa, ua matuai le iloa e le atunuu. Ia, a o le aufaigaluega totofi a le Atua, o lea e tatalo, tulivae i le ao ma le po. A outou silasila i ai i tuuaiga ma mea nei e tutupu mai, e mataga le silasila a le lalolagi, e mataga le silasila a Samoa, ia aemaise o tele o mea ua toalia. A ua fesili, o fea le faavae lea na tusi e tatou tuaa e taitai, a, taitaitama ai Samoa? E a lea ua taatia le faavae? E tiga lava ona fai atu ia Fiame ma le Sui Palemia ma le toaono lea, e le mafai, se ua fai soo nei tala, e le mafai ona faatu se lafo e aveese ai le Fofoga Fetalai. O le a mea lea e tupu? La ua fai lava, fai mai a le faia i totonu i i, la matou o e fai i fafo. O le a le mea lea? O le aa le tui, aa le tui, ua soli le faavae o Samoa. Soli le faavae lea, aua o le tusi faavae lea, na tusi e tou tuaa ma ni o matou matua. E limataitaiina ai le sa folau o Samoa. O le a le mea ua tupu? Lea ua sosofa, sosofa e Fiame ma lana Kapeneta lea e le atoa. Aisea? Aua foi e a? La ua soli Tulafono, ua iloa lelei ua le tatau ona toe saofafai i nofoa o le atunuu ma e matou te le toe taliaina foi le toe saofafai faasolitulafono e lote le a? Le purse a le atunuu. Vaai tupe ia a le atunuu lea e fai, ia lea ua tatou vaai atu i le mea lea e i ai. Ua na o le malaga, vaai atu e ese mea e fai, pe le power. Vaai i le fia tausaga o tutoatasi Samoa, o le a le mea lea e tupu i le tatou power? Ua pei se tatou i se atunuu foi lea e tau atinae. Talofa e i le aufaigaluega a le EPC, le mamalu o alo ma tama fanau a le atunuu, o lea latou te faia le galuega lenei, le ao ma le po, ai toeitiiti sipaka ifo se isi, talofa e. Timuga, mugala, ao ma le po le vaveao galulue. Ae le o se sese o le aufaigaluega. O le sese o le tagata lea ua fai lona fale lea pe 2 point something billion, o ia tau accountable, mea lea tau sau e fai mai le atunuu po o le a le mea lea e tupu. Sau e fai mai le atunuu, aua le omai e teuteu tou dividend na fai mai e ave i le Malo, fai lou fale i o. Ia fai atu ai, se o le atunuu, e lelei foi lava le polokiki ae e le mafai ona outou omai e faavalea le atunuu. Fea o i ai au mea na fai atu ai, o fea na e maua ai ni mea faapena mai le fia sefulu tausaga na i le Palemene? O le mea foi e fai fuafua leaga o lea e tilotilo atu le atunuu. O lea e pei tou te taaalo foi lele, a o manuia na ou te le iloa, aua o lea e iloa ai e totogi, ia, na ona faapena atu e leai se isi e loto leaga. Aua so o se mea e sau i le vete, e toe foi lava i le vete. E ese lava le polokiki i ina, leaga o Samoa o le atunuu e, ia, lea e fai soo o le ao mamala. E le koli niu fikifiki se isi i le atunuu lenei. Ia e taalo lava i le polokiki, ae aua e te taalo i le polokiki papala leaga o lea e fai i tatou power. Ia lea na pue mai le live a si ou uso ia Samuel Mineta, sorry. E ese ituaiga mea lea i le tatou power alii. E pe e le o le aufaigaluega lea e fai lau tala. O ai e tatau ona sau faapea mai i le atunuu? Vaai le mea lea ua fai atu ai. So se mea e fai e Fiame ma le vaega lea, e leai ma se mea o toe lelei i le taimi lenei, na o le alu atu lava palalu, palalu, palalu. Lea ua aliali uma mai lava mea ia. Sau ia Faualo i inei mau atu le gaoi. Ia sau ia le ua pato lea, ia lea ua tatou iloa atu nei faagutukulua. Ia ou te ofo i le toe fia nofo i autafa o Fiame, le afioga ia Tuala. O le a toe fia nofo lea ua iloa uma e le atunuu. Lea la ua iloa e Fiame la i o le fono. E alu atu nei Fiame faapea, ui, ia vaai la i ai. A e sau nei e ese au tala e fai i, ese au tala e fai i o, mea na e tau o le a? O le faagutuguturua, tulou, tulou le mamalu. O lona uiga, e tatou te le manaomia ni tagata faapea, e tu vaelua, tu i le isi vae, tu i le isi vae. E we don't need, e le manaomia Samoa ni tatou faapea, tulou le gagana, a o upu sao lava. Leaga lea na e alu i i pei e foliga mai e te alu i o. E nofonofo mai lava ma e faaopeopea mai fai le tusi lea na fai e Faualo, fai mai e le i tulia outou. Ae le iloa e i ai sau commitment lea e fai. Na e sau lea fai mai e te sau ma aumai le toeaina, se vaai i si taila tagata. E taaalo. Se a na alofa ia Samoa, sau lava i le FAST faapea Fiame malie lou finagalo. E ui lava i lou alofa, ae manao e aveese lou tofiga Minisita, e le afaina lea ia te au. O le a ou tu lava i le mea e a, la e manao lou itumalo. Na e foi e fesili i lou itumalo. E a lea na ou faalogologo mai, fea le tou leitio lea na fai mai, tulou lava le itumalo. Le itumalo lea na fai mai, fai mai na fai le leitio la e fesili mai tagata, la ua toe sue atu lau 10,000 fai mai na alu atu, ou te le iloa se mea. A o tagata o le tou itumalo lea e veli mai ia te au. Ioe, ae te tu ifo loa, ia, e le faapea o tago e attack le tagata, o le issue. Because a na tou lelei, e le faapea le sa, o lea ua afaina le atunuu, ua matou afaina, ua tauvalea matou nei, te vaai atu atu faatau ua ula, e oo i le galuega ua talanoa mai, e oo i fanau nei i fafo. Manaia le mea lea se na meli mai te au si ana tama. Fai mai ua fai mai ua fesili mai lana tama ia ia, o ia o Samoa fanau i fafo. A ua vaai atu na e alu atu i le aoga e talanoa i tamaiti aoga. You know, ua affect everybody. E i so koko Samoa, affect uma tagata. A ngai pei foliga mai a kou fai mai kou faamatalaga pei e pei a outou alii o sifi alii pei pei outou ia na ona tuu atu faapena. Ou te le taliaina, ou te le taliaina le faaauau ai pea faapea. Ia la se i fai le matou fono taeao le FAST i le kalapu o le Oats koe faamanatu tatou i Aukilani. Fai le tatou fono taeao, le fono lea e Zoom mai Samoa ma Amerika, a i ai sau fesili fai. A faapea e inu le fualaau a le toeaina ma le lomatua, a ou talanoa atu, avatu, avatu le toeaina ma le lomatua atu foi tapuai, ia avatu lana fualaau, ia ma saga faguvai, ia ma fai lelei le la taumafataga taeao o atu ai. A i latou ia le aumatutua lea e i ai ia le iataua le ia fai atu le aumatutua e lavea ai foi lau vaega ia o le iataua lea le iataua ua matutua aua e tou te le iloa foi e inu fualaau le iataua. A faapea e te muamua i le savali taeao e afio atu ai, vaai fualaau, tapena lelei fualaau a outou ia toeaiina, fuatino. Fuatino Iosefa inu fualaau foi, aua o la e faapea latou o la e talavou. Nai ou uso e o ia TC Crowley ma a faapea e te alu atu i le fono taeao, aua o TC la i o, pe te alu i fono na, inu lelei tou fualaau, a. Aua le nana, aua tou te mama e avatu tou ato fualaau taeao i le fono. O outou ia aua e i ai le aualii talavou ia, e i ai le aualii o Suafoa. A faapea o na i ai au fualaau nunu ma fualaau faapena, aua te ma, alu atu pea i le fono e inu i o. Aua le nana aua e iu mai foi le fono ae faaletonu ai taeao i o le tatou Amata i le itula 9 taeao. Le fono, o le savali lea e fai taeao. Ou te le o i ai, ou te le o organise ina savali, a o lea ou te matau atu, a faapea e te fia savali i le taeao, o le a amata i le 7. Ia pe a e avanoa, you know, manatua e eseese uma finagalo o tagata. Ia au ia, it's a very good, e lelei le agaga. Se se i pau lava le tulaga o sign, o sign e fai. A faapea ou te ala ifo e vave ou ala, ou te alu atu foi ou te savali ou alu i le fono. Ua e faapena, aua ne i tatou a maua se avanoa agai i ai. Na latou a tu faapea ma sau sign faapea mai, ia ou te lagolagoina le faatemokarasi a le faatemokarasi. O le uiga o lena sign, leaga foi la ua le faatemokarasi, ia pe toe foi i le tilotilo ai, aua e i ai lava tagata e salalau i luga, ia matamata uma, e matamata ai nei Palemia Niu Sila, e matamata ai nei Donald Trump taeao i le tou savali na, fai lelei sign. Manatua le power o social media lea e i ai, e matamata mai nei Salesa. E matamata mai Salesa. Leaga foi o le mea lea ua i le power o le social media, na o se tamai mea e tuu i luga i i, tuu i luga i le YouTube. Faapea Salesa, uia, o le a le savali e fai mai Niu Sila? Tau faapalagi, a, ae aua te tago tau pei la o mea o suafa, leai manaia fuafuaga ia. A faapea leaga o suafa matai, o suafa o aiga. Ae o le a tauvalea, ona o le tatou fia e faaaoga, leai na o se tuualalo. E tau ae aoga le savali. I latou ia organise ina le uso ia Fiu, Fiu. Manaia, o au ia ou te le tetee i ia mea. Se leai se tuaoi o mea lelei uma a. Afio i ai, avatu lau, po o le a lau mea e fai ma, ae le faia ai ni meaai. I te foi e faamoemoe e te alu atu e te ai ai i o, ia e leai. Afio lelei lava oe e faatau sau pepa panikeke i o i Magele i le shopping centre, ia ona alu atu lea e fai sau, ia ona atu agai lea i le fono. A o le fono lava ia, e amata i le 9. Ia o le afa o le 10, ia fai loa le Zoom, ia mafai foi ona fai ni au fesili, pe te manao e aumai tuala. Ia aua e i ai le tagata o lea e tautala mai e eseese uma o tatou lagona. Te alu atu e faapea mai, ia, Faamolemole lava Laauli le Zoom, ou te manao e toe aumai tua. E talia uma lava fesili. E talia, e leai se fesili e leaga a faapea ua manatua. Ia, a le o lena faapea mai, aua ou te iloa la ua tutuli le toa-9, ia leaga o mea e tatau ona talanoa uma ai le pati. E avatu foi finagalo o le tuuga tuufaatasi mo se tala. Ia, ae alu atu lava la e te manao e faapea mai o oe e leai e te manao e aumai tua la ma le toa-9, e taua. Ia manatua, o tatou faatemokalasi, e fua le numbers, e fua o mea nei e fua i numera. O le taua lena o lau afio taeao, faaali lou manatu, faaali sou lagona, ia ma tatou milikino, tatou milikino faatasi taeao. A, tatou lulu lima ma faatalofa, ia ma tatou feiloai ai, tapena atu i ai. Fai mai lava le Laauli a le Malietoa, ua matuai ready lava matou. Fai mai lava Levena, ua matua ready lava. Pe pa le faga tae, tulou, pe pa le faga i le vaiaso lea, fai le faiga palota, ua ready. Po o le a le pe fai le tausaga fou, ua ready. A. Lea tatou te iloa i i, ua matuai o tatou lea i fafo, ua matuai sauni lava, ua leva ona i ai sui o le FAST. E a le isi au vaega lea e i ai, e le o iloa e se tui la e o la e tau faamaopoopo Tusa le le iloa e se tui, o lea e faatalitali se tui po o le a le mea lea e fai. Ae le iloa e toeaiina, o la ua o lana toa-14 la ua, a, ua ese le mea la ua fafau. Mea la la ua fai atu ai, pule lava latou po o le a le latou mea e fai, pule le vaega lea a Olo ma le vaega, aua o la ua vaelua. Vaelua le teine a Olo, vaelua le teine a Fiame, ia la foi ua vaelua le teine a Setui ia ma vaelua le teine a ai foi, a le toa-14 lea. Ae a tatou? Matua staple lava le tatou 18, a, le tatou 20. Ua e okay lava. Ae a tuu foi la le au lagolago, ai, sole, e mataotia le mea lea ua i ai le lagolago, fai o fafo o Samoa. Ia na, o outou foi la lea i Samoa, e amata i le 7 i a taeao, ia afio atu i ai, maua lou avanoa e fai lou ID ma lau resitala ma tulaga uma faapena. Ia ma faatalofa i le susuga i le Taitai ma nai o tatou taitai, toa 20 lea. Ia ma o le isi tagata ia e nofo i Samoa e le i faatalofa ai i le isi Minisita ma le isi sui usufono, a, o le sui usufono lea e 20. O lou avanoa lelei la lea, ia e te alu atu ai taeao e faatalofa ma fai sou manatu ma sou lagona, ia ae aua foi, a faapea e te le FAST, aua e te alu fua i o, a, e sa le faitala. E leai se mea la e faitala ai fua i o. Ia, o le tulaga le tatou fono taeao. Faamalulu atu i le au vaega i luga o le YouTube. Faatoa ou live lava lea i luga o le YouTube. Lea ou te vaai atu, e 345 ia le mamalu foi o le atunuu, faatalofa atu. Ma le tatou Facebook o lea e 600 ma ona tupu. Ia o lona uiga, toeitiiti lava, ou te masalo e ova ma le 1000 aua e alu i luga numbers ma alu i lalo. Ia faafetai tele lava i tulaga faaletonu foi o le auaunaga, ia leaga o le isi au faigaluega i le EPC e fai lava ma pe ma olo pe alu i luga le vaai, ia o mea faataitai. Tatou YouTube tulei, o lau lui tulei au fai au videos tulei i luga. Ou te le pepelo atu iā outou, a, vaai i ai. O lau lava lea pese ma lau luitau. Aua i le mea lea na ou fai atu ai ia outou ia na laulauvavale mai tulou faafofoga foi ia tama ma tina matutua aemaise le aufaigaluega. Le aualii ia na meli mai le laulauvavale mai ia te au ona o lou le tali atu, a, manatua lea ua ou le tali atu i lana vili mai. Matua ia o se tama. Ma e i ai foi isi tama i Amerika, e fiafia ia e eva mai, a o si ona lavega, e seiloga e inu le fagu faatoa, seiloga e inu lana fagu pia faatoa vili mai. Ia o au e le o se tagata e te eva mai e sau, o au, ou te manava mai na ou taunuu mai le fale pe 45 minute o sau foi au ia tau faifai le live. Ia o meaai a tamaiti. Ia uma le live o sau toe foi, tusa o le tele o nei mea faamatala, ae a e vili mai la ou te le tali atu na e ita lea, na e nofo lea fai mai ou te faailoga tagata. E leai ma se mea o le a ou faailoga tagata ai. Ola mo le tagata e taumafai e meli atu, ona o lea ou te taumafai. E le i ai ma se Samoa na sau faapea mai luma e maua sau tupe i le YouTube faapea o le mea lea e faamatala atu faapea, na o le uso ia Mau lea na fai mai i ana live ma faamatala mai. Lea foi la ua maua i le seleni, o lea ou te taumafai e faamatala atu. Ona o lea ou te fiu e faamatala, fai atu e copy mai le link o lau YouTube e tuu mai luga. I le mea lea i lau Facebook, ia na tatou o lea tatou te galulue faapena, se e le umi lava, e le umi. Faapea na ou aoga ai, ou te le i aoga i ia mea. Pau lava le mea sa ou faalogo, sa ou fia iloa, sa ou manaomia se tagata e sau faamatala mai faapea, e maua lau tupe. Mea la na ou fai atu ai, a e meli mai good morning ae te i ua 2, 3 aso ou te le i tali atu. E le 22,000 tatou followers ia ua i ai. Ola mo le meli e le mafai ona ou talia, ona ou te faigaluega. Ia e fai foi ia ta tiute i le fale, o ka sau toe fai atu le live o talu i luga i le YouTube. E le pei o pisinisi lapopoa foi lele e i le producer ma le aufaigaluega, o tatou, o lea faatoa tau amatamata. E ese lava mea e tau fai atu i i, ese isi mea e tau fai atu i i. Ia ae faapena. I latou foi lea ua fai atu o le YouTube, e le ni mea faa-HRPP, e le ni mea faa-FAST. A e fia maua le seleni, vaai, faaaoga le polokiki i le taimi o le polokiki. A tatou talanoa, ave ou lagona e lagolago ai le FAST. O latou HRPP, ave ou lagona e lagolago ai le HRPP. Ae a tatou oo loa i le YouTube, tatou te galulue faatasi, leaga e le maua ai sau tupe. O le toatele foi o latou la e faitio mai, ia o le mea foi lele, Leva ona fai lau YouTube, tasi lau video, na e sau loa laia e faaleaga mea, o le agaga, ia tatou faaaoga tatau le initaneti ma nei technology e maua ai sina sene. Vaai la anapo lea na ou fai atu lau promise anapo e uma le tatou live na 502 ea. A o lea ua oo atu nei lea ua 574. O lona uiga, e uma foi la le tatou live lea aua le iloa pe oo taeao ua ova ma le 600. But o lea faatoa, Aso Faraile nei, o lea faatoa 3 vaiaso talu ona monetize. O lona uiga, e masina la, a na faapea la ou te toaga e fai ni mea pei foi o oe, o aso fanau, o a lava, o lau washing la e fai e te alu taupau lau washing, short videos, se load i luga. E alu alu lava hit, maua. Aua tatou te tilotilo foi. Kua ia ia le au lagolago le mafaufau tulou le faafofoga. A faapea o oe lau lagolago vai foi ia e tatou, e le mafai lava ona faapea foi au tala, e le lava se upu ta te upu vale. Ae i ai lava tagata, lea ua oo ai tagata e fast, a lea ua toe lafo mai le, ia tulou e leai se, ou te le popole, ou te le popole. Ae ala ona ou tau faamatala, ina ia manino ai, leaga lea ou te fio fai atu, ae pei e foliga e fake mai au le tali atu loa i le meli mai. Ia o isi taimi ou te tali ai, i ai nai tagata e fai mai pe faafefea ona fai le lea mea o le YouTube, o tau faamatala tau tali atu. Ia o le tulaga lena, ae le o se faailoga tagata, e leai se agaga faapena. Ia ma e le faapea foi na ota aoga i nei mea po o le taimi lava lea ua avanoa, ou te taumafai e fai atu se mea foi lea e fesoasoani. I wish and I'm hoping o i ai se lava sina taua o nei mea tatou te faaaogaina e fesoasoani atu ai foi i lou tagata. Vaai, a faapea e 5 au subscribe ua i ai i lenei aso, taeao le subscribe, ma e alu subscribe uma lava. E tatou te galulue faatasi lava. O le ki atoa, na o le afe lava ma isi uso lea na sau mai o le recording. Ae meli mea le la, toeitiiti lava ua 600 ma ona tupu ana subscriber. A o le leva ona fai le YouTube, e oo foi la i nai uso ia ua, e oo foi ia oe na faatoa tasi lau video po o na ua i ai lau YouTube ae leai se mea. Amata ona load ai i luga, se faapena. E alu alu lava, e alu alu lava manaia. Pe a tatou galulue faatasi lea ua avatuga le pathway, luga o lau Facebook, mea na e pito i luga, just go there, copy and paste mai le link o lau YouTube, na kau e tuu i luga i i, na e ke vaai na e galulue ana isi uso ma nai isi tuafafine. Na alu atu lava subscribe, done, subscribe, ia, i luga le page au lea, le Facebook. Ia, e vave iloa pe oo ki ai Iuni ua atoa lau afe o le isi uso foi lea Sam, Sam Nominate, ua atu loa manaia, ia tatou tulei e help, ae aua e te meli mai tua, e te meli mai lau YouTube i tua. Ia, e na o au ou te subscribe ai uma. E le mafai, e le faia e au le galuega lea o le faamatala atu, toe alu au aumai lau YouTube tuu i luga i i, e leai o le galuega lena a oe e fai. Tago e paste mai le link o lau YouTube, na tago lea e tuu i luga i le comment section. Ia, na o atu lea tatou te galulue faapena. Ia, o le tulaga lena, ia ou te iloa, ua uma le tatou evaga i lenei afiafi. Faafetai lava le maimoa mai i le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Ia, e tupu mai, tama ma tina matutua, malo lava le onosai, alofa tele atu ai nai tama, i latou lea e faia le faiva lea o le tausia o tama ma tina matutua. Faafetai tele ai ia outou sole. Ia le o lena foi, pe o le soifua mai ia toeaiina ma le lomatua i Samoa, ia o au ia ua leai ni matua. Ae ou te fai atu lau tala ou te toe faamalosi atu ia te oe. E leaga le mea e sumamalie, e aga le mea e manaia o lou tausi o le toeaina ma le lomatua. Tausi ma le faamaoni te vaai o ou manuia na. E le sau faale-tagata sou manuia. Na vaai i le mea lea ua i ai au, ia ua leai ni matua, a ua ta nofo ma ta vaai ese lou fiafia au vaai atu o na e faataeleele mai nai tou tuaa, nai tama ma tina matutua. E leai se isi taimi. E oo se ipu vai, o au isi taimi ta te nofo fai luga o le laulau vaai uma loa tatou live, e mitimiti lava le uaina ou faapea, talofa e. Ka toe fia, ou te tau loa i tou ata na e tapue mai o na e te tago faataele pe tago valuvalu me milimili le ulu o le toeaina ma le lomatua fai la taumafataga. Ua toe oso atu lagona maimau, maimau e pe ana faapea o lea e saofafai mai, si o tatagao atu e leai ni se ipu vai. A, po o le a se mea pe te alu atu e fofo vai. Lea ua ota maua le malosi, lea ua ota maua tupe, e le faapea ua ota milionea, ua maua tupe ua tele, ua i ai tele mea o manuia le olaga. Ia talofa e ua le nofoia le nofoa o Tavita. Ia, o outou lea e faia le galuega lea, faamanuia le Atua ia outou. Tausi lelei si toeaina ma si lomatua. Tasi lava le tama, tasi le tina. A, e maua toalua, maua nisi mea o le olaga nei, ae le toe maua ni matua. Tasi lava le avanoa. Ave i ai lau 100%, leaga o le upu a si o tatou atunuu, e le vaai atu le tagata o e savali mai lou manuia pe se a, o se tagata. E te vaai i lau fanau e alu e lelei aoga a tamaiti. E faapena, faamanuia le Atua ia outou, faafetai mo le galuega lelei, le tausia foi o tatou tuaa ma tina matutua. Ia ua pulapula lagoto foi le latou soifua sa galulue ma tautua. E faaaooga tatou lea ua tatou manuia ua tatou iloa omiomi nei mea o YouTube. Ia, faamatamata ai toeaiina ma le lomatua, fai la fualaau, faamalosi tino. Se taimi fofo tauau, fofo le ulu ma fofo vae. Ia, o le galuega uma lava e le tau fai atu, ae amuia outou a faapea e le soifua mai nai ou tuaa, amuia oe. Fai lelei lau galuega na e faamanuia ai oe e le Atua. Ia o lenei afiafi ua uma le tatou evaga, faamanatu atu le tatou fono taeao, ia e faatau ai foi ma le tatou tusi lulu. Afio atu la, ia maua ai la le tusi lulu e manao e faatau le $15, ia pe 20, po o le tusi atoa, maua ai lou avanoa i le tatou fono taeao, ta le 9 i le taeao. Ia, e le toe tau faamatala atu ai, ia e le o ni faiga ai, atonu e maua, ia pe te alu atu foi ae maua lava sau pepa panikeke e savalivali atu ma oe, ia e le afaina. Ae a faapea e leai se mea, ia aua le faapopoleina lou finagalo, e $20 e resitala ai oe mo Samoa, $20 e te resitala ai e avea oe ma le sui auai o le FAST o le aiga i Niu Sila. Ia ou te masalo o le a faapena, ia faamaea ai le aso taeao, ia ae talosia ia le alofa o le Atua ia momoli atu ai lo outou soifua ma sou ola, ia le tulaga foi le aso taeao i le fono ma tulaga faapena le faaiuga o le vaiaso, ia a o lenei afiafi, manuia tele malologa o le po i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Ia ua mafai foi ona faaavanoa mai lou taimi i le tele o taimi, ia tatou te talatalanoa ai ma faasoa foi lagona i luga o le laulauaai. Pei lava ona ou fai atu, e le o au o se tagata fai social media, ia lea ua sau fai nei mea ta te le iloa o oomi atu lea mea, o oomi atu le telefoni, ia lea foi ua sau oomi atu i fai atu le live, o se taimi muamua lenei. Ia a lea e faafetai lea ou te vaai atu na tou te maimoa mai, faafetai lava le faaavanoa mai o le tou taimi. Ia o ai ea lenei tagata faatauvaa ua tou omai faamaumau mai le tou taimi tou te maimoa. Faafetai lava, talia ma le agaga faafetai tou mafuta mai foi. Ia a i ai foi se aoga pe i ai se faaletonu, ia faamalulu atu. E poto lava le tautai, ia ae le atoa i'a o lona sa. Ia tulaga foi o le gagana ma upu e faaaoga, e faapea foi ua afaina lou finagalo i se tala ua avatu, ia faamalulu atu. E le e i ai se agaga faapea e fai se tala ia afaina i se finagalo o se isi, ia o lagona lava ma manatu e faasoa, ia ina ia maua ai se mo faasoaga o manatu. A o lenei afiafi, manuia tele malologa o le po i le paia maualuga o si o tatou atunuu, faafetai le mafuta mai. Ia fai sau tatalo moe ai, lagomaluina i aao alofa o lo tatou Tapaau Sili i le lagi, ia faiga malologa o lenei po, a o le taimi nei, ia faatofa soifua atu. Ka kite ano, tatou feiloai taeao. God bless.